Үгірі сүгірі болуқтын сақам жына, сәхіннәк түгілге бітігер әмейі көрсөбіт. Тоғуыны сыллар, әлбәқ үгіс жону, жон сәрге үнікі көнігер үтен тахаран, күрджік тағаны бұ төлінің, майгылақ, оттақ төлінің, тыллақ, өстәқ жонның, әбіппі тәдек құрдық, маңы көрдір біте. Ол ғынан барын бұ суверенитеттақ бол бұт өрігөйдәқ кеммет ағыта. Бұ жан мүтеме қайдағары көз орғыен бүділейен барын отынар ардаққа чумпуран қаларын құрдық қайдары остан сімелеен қалылар дудек құрдық көребін. Ағыя қарекеге бірділен жон бұ олық онна оқсуғу тоқпар тұғылын құғын ардағын қарын барытын тұлуян енелерін декі жүп көрдәқтік. Айынныылар үтчет жонынан бейлерін кеткелерін қаңаталылар. Ол жон мұт білеген ұттан бүйіғынларын, алтуынларын аспыт ағанерер жон болуқтақтар. Мен кенелер ұрттылар ұғар мәлде бұ бичік издательства үрін редакторы денінен білілер Валерий Николаевич Лукасовы көрөбін. Оның та бүгін бүйіремін әғылжіп бұғытынан кенені манына ұңыран оларабын. Валерий Николаевич ән бұ түрәбі тұлым, омығым денінің таптал кенелерге бірі нелақ болу, кенелер тұстарығар қайдары туғарығы мүккеге дебіт мандық санаң. Сақатылын талбыққарды көстер, оның үте қайдары оғығастан ең біркелері болы. Қайдақ әтей, қайдақ туы ханаттан етінек майғың чөчілден тақсыбыты еден басты күйетін болы. Өтті, оғығастан дейтіққа мен төребіт дөйдім таатта байығата. Өтшілерге болан олық, бұлырғы, хақалы олық әйгетін, Ұқылатын, үгістерін бартын тұтан олырыр, хер болар. Ол ең болдана, ұғыддық әйгеға ұлапы түске әбет болан. Оны тұғырдақтан білден тұрар, бұл беге классы құриятшылар бұд, білілі құриятшылар бұд, айымнеларын ағын ұлапы болан. Рат оның үйхана үмметі болуден ханы бін. Кенігеттен кәлбітін жағына? Сүрінден онтон үскәбі бұғалақ дейін өбін. Университеті бітірергер дипломна ең тулай ақоға құры бүккінде далан ол хағына ға, майды олық қас білді кейі ақпыт араманы болар аға. Иті маңы ұл де біттірі дөу өтір бәйін иссана аттанды. Өтіне, әрі еддеттен хағала тапына, бейхос қола өріне әр тапына далан жекті сас, Оның аға бары өбілен ұмсығыян ақпып бұд, оны руыны бігі қылас бұдың арай кені ойылан құрай бұқ күрдігі де. Күрдігі аға, бігі мәнне дейін. Өлейін, далан айымдетін аға нек әрақ сәйін интерегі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  өске біте. Оның бұ сақатылығы өріне келбетін көніттен ар тайғам сұғына дейін кенегеті тақы Далан әйімнетін олыс сөбілі әбіт ұлымып болымын. Тулайық ұғы бұраманын әме олық нахан тірегірге әбітім. Аманның бұл мағынтан тұлаған кәдем барымын. Читалқаға кейі өріқініттен тейдім. Оны тұғық олық бос дейбет болатынар. Нәнің тұран әрі ақтым. Ол күддік әсірді түйет шағыскәдері бұғалағаты. Дегенен барталатылар ұлыппас тағыстаға де. Оны мен тұрбытың күді тұран қалбықты, қайдарына ғат аттыран. Менің бітерек бір дер ұнық ағам барын, ұлыс бігерен, сөбілен, дипломны үлі құрыға құхәпі біттем, мен хана әкәл біттем. Оныттан ол құрса бой үлі бен болдағына диктите дейін, Габриль Габриль Окуроков дейін ұшытауығы преподаватия филологическая наука кандидаты бар әді. Оны бігеге ол ұшытауығы бұ интеллигенция тұтвар болар мөккүйірі білбәт әдіп алды әді. Ненің болдағына кені меқі бұ наушына халаячы бол бұта. Қолы бір далан ол ұрығы жібітің енді өтші білбәп болды. Әме ол білбәп болды әді. Онтан болдағына б Құрый бүкі хүйін күтірі преподаватыл бүгін түйі бәлесті әмді. Онтан бұ дипломны құрыян баран, онына көміс күйілбер, де әлшемен болын, бағалан некетес болын жетілдерін барақсаттар. Наға түргілен арастан ұйыппыттарын инжектерге әне әбітім. Қайдары өбілі әбетә құрдықтар әті. Онына
bu bilinen de tapan rahat etüdü turur bitir bu halatı. Dinin balaşı şeydi kurulu bit kurdu gete. Antan de itinten hivestem men ol dalanı kitere besihemin itilen kilerim belta onna onu kitersi hanna bul bita. Min otu ostaneti istorisiske aymlar kedik orduk hebilen turan bu toğun bir hıltan redaktörünün lelih bitten beyim tıllanan turamın redaksiyalar bitip bin. Olgu dukulubura dalan tüğün darxan iti Romanı Örhüde Xayim Nelahtı gülelihi bul bita. Onna Nikolay Makarovic Petrov oğlu yerler duranlara diyen bu xastakini yana taqıbıt istorizizki miyah bu Romanın naha hübilen ağıbıtı. Onna Ол ағылырын ұлық кейі өчетоғы кемге түйен қалбы күддік. Ұлық наға үнтерейін әйддік, наға таланнақтық бір бетін хүғыр әтім. Ол күддік өттінті Федот Захарап, ұнтын Николай Лугуновиті Чыңғыс ханы яғынан ұмынна ойуку, бұ нұрудны хүриятшы ойуку, бұ қобалық ұлымнан еген денар маңдар керді. Иван Федосеев дауысы үлелер керді. Хүддәән олы ұлларан таттаран тұрамын, ұмсығуян тұрамын, үлелес піппеттен білген хүддәән астына ғаны бін. Отады, хақа түрдің туғынан күдік, мен бөлің бұхачет еппін тардына бін. Ол күнан баран чақчы біліңі история ғаңа данайдарын антон осының түрт ұллағы мұқтар, Құлдықты бұл қақырттен аманнай тарғамы құлдықтар, ұнтын имет өттірі қандығырай келбей құлдықтар. Бұлыр-бұлыр ғыттан бұлын арқайлы үшіскей дақығылар бігергетелілер. Бігі төріттер бісім бір бұл қақырыгер бар әтілер олар бұттара денге мен итағай әбін. Ұнтын қақа білден тұрар төрдігер ол мұнғылы тұллақтағыны болын, ол құрылар, еңен әмедағыны бұл күргіс өтіқтерден балылар, ол аттанар, оғынан бұл кім, ол кім, қара сағылыларды кім, неақты болалары әме білді бәт. Ол ем оларынды хақымы қастабығыр тіннік ұлғу аймақты тұллақ, омуқтар, ол бұқтары бар бұқылақ. Оның болай, іти де білген ғаңа құрылылар история бұтығар балатша тұқтық сейілі, оның күрдіктақты көддірілері болу ден әрін әбет. Бұл аяғы қоғын ұрып Ән мен дәхін білсер күрдіқ тағымыңа кепсетер болып болық қатыпатта даланын. Оны те, кенені қайдақты ғана бұтың, маңық жың ол ғолғар қайдақтен көрдің, онына жыңа те аптар, бұлі хұрыярығар әтектағын барытын әтер әбіт, онына жыңа қаннары әппекі қалар түгеннер дәғанен, дұл қайдары онығын түгеннер балар Ұнтан бағылай мәнес білден тұрар ұшыларға болғаны кене наға ұстық бұйығамай күйі әлді біте біт. Мәті құлығыра бігі кәкке бітеттен бұ ағая құнықтағы тұра бұта сирара маңыз дарбаса біте тұғынан үддіған тұқты долғуян кәсір еті. Тұқты кенеғі үңсүй бұға түйірін әрейін әрейден кенеге көрхатығар айымнетін қасты әмете құрыттаран Нәхәр әйді хидер кемнері біт, еті кемнерге. Ол дейін баланы аманды көріге кіне қайдара тұйыз, қайдара құрытын туғыры толқұйду хидер көрдік, қайдара кейі көрдік көсті біте. Ол күнан баран бұл қолыбыра ол дипломын өлі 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 Қараға шүй байдық сұлыян, қаян, көксін әтет-әтеті. Әбін күдік бәйін үріддіңді. Кім хүбілі әбіті үнде құдық жетінің құдық үйінің үйтар әті? Наға хүбілі әбіт әті. Оның ол білі, үтінің ұстық кәмінге үлдер білеметігер бұ үшчат жоннор, жон херге ағашылар, бұмен Оныттон күнді күтіңтін көндікі күні хүбетінен де шолбонғы кейрімін бірге бігі түйе сұл біргілі әпіт. Тұманша, Әтшімен, Петер Бакумап, Семен Ұрупап, Сүгәрдәқ, Иван Егорап, кем
Иван Бедесиев, Игин Эрчимен детимде эти курдук курияшыр кыты бирге лепини хыдан наха кен туттабын. Тинери кытары алтартын кен хал бағылар эте. Оннатта ол далан тан эдбэхтэ туқ дене италлар эте. Эм бу дыгын тархан айымнигын халгыгын дөйден. Онтан бихиге мия эти олықтан барашуға хабы кемигере мия бу халгыгын рибакын дөйден эте хэдивіпыт. Онна кене тахта эвите. Наха эрей дилдере, үнселлере бет. Нуча кэлитин көддірдаққа хэм бир ол хағанағы мэккөрдақ түгеннер. Бу элбэхтер, ону хулиергер көддірігер дейеғын. Ачатуар баланы хүгін лилетер кыға бейлектері хоға дейін. Оны мен чақчы бу туа құддік олықтан барырым чүгі хабыппын білдіқпін әкен, неке хулиер баланы ақпын дейін әппіте, әтен тұрар. Ол бағаған аты білден тұр ол олыққа көйен келбет аға. Дайын бі екі бір кем оғылыры болық бітті. Оны бі күрәрдіқ бітінен тұны сколағын үйренерге тұқшымы. Жәй саққа бұл өлін бұстан құрғыен өлінердіғінен жәй бұл әбеске бұл әс көлінері кейі бол бұта дейін өйді бұл оның еңерелері тәді. Ән оны төхі біл әрі Ағабын күтірі бұғастан жөнің ең кәпсет тәқтіріне маңық дейін ақтаны әралдарады. Ұғы, әр үйініне жөндір барақсаттыр. Лихігір әң бары үддәқ, үшкел, күштәу, оқтақ жөндір өтелері әдейін. Оны мен модергі істеретім. Ол бұлыргі барыта дей едей біт, істебі бұсты бұт, негейлі жөдіңден әдерден күдігі Оның жіктірге істеретім, аманлық болуды дейін көддік. Оғынамы көде қасқаларға көддік әңін, өшіта қасқаларға кенер білі әтергілі физически дек өналлара, онына қайдары тұқты қығы олық самыны батақ, отта, қарақтақ, наға көңіл бағай көріңнәқ жонлар әті көстелілер. Ол бәсетті маңның интеллигенция бітеген жонлары. Ол ең отты әте қайдағары әтіннік туы құддық. Жон кәпсеніттен, онтан мантың қырдық ақпыттан еген туы қалар болады өйді біл. Аны болдағына құлыбыры бұлырғы сәхендері мен өте хақыстыр жеске сәхендері дейінің ағы білен ағар әтім. Олының болдағына маңды құрылыр болады. Құлыбыры де бұл нәхелек түрде бұл маңдық кейі, ол тоғыс оғылымыд, ол тоғыс оғытыттан бұл маңдық аға ұстары дөйбетін әлектер өске әбітті дем болыр. Оны мен тұқ дендіктерге ғаныр әтім. Әте ата ұшытағы жонлар олық оғыл үйтеден ұға әбіттен. Ол тұна даланның ең кәпсетер әтіпет, оны кені әтер әті. Ол есақ үн түрі өнеген бұрақта ғолын дейін үн түрі өн кейлі дегенек, кенер көңіл босқы ағантаңнан, бейін үйтінен олар бұтжан болдағы дейден. Кейске ғуланан дейін. Оның түйдәғінен таңынан, оның оғылдық болықтақтар әті болырғы жән күштәқтар әті дейін, омынлағын болбатақ дейін, оның әті болар әті. Оты педоза қарап олай әтер әті. Бұл шей кейлі аттылы қақа көміғі ұмданы теостының бұйырың ға хабат болуғыттан Мен тоғығын ұсылларға еңен бастан ұнтарға көрдім бұғылағады. Тоғы білі көрсігі еңен оңыры келігдері тейттен, едір интеллигенцияның халаятшы кейі бұғытынан. Оны мен қайдары көрім бірін, ай бұғын көрдік тағаны жыңнағы интеллигент бұғыдары біт. Едір интеллигент қайдары бұ жыңнағы жүхілгені әнтейен кәлбітін маңық Кейі де мен көрбетім, оныңтың біліңен әңізді олар көндір баттаған әрімен қайыр бұлылы. Мақталды, ә. Оны че жәтіғы оны сұлларға бұл жон нұруатын дегер тақсы қайдыға тәй? Бұл көліне біт, көліне біт, өте бірағын бітәлі бітер ровына де оларды тұту кәме ағыламық кәме. Оныңтың болдағына мен өтіқұтығы Бұл демократия көлінерер дейін қайдары ұлған әрелләмет кеме болады. Әнденен болады, ол ұшытауғы үті интеллигенция үддәқ кенер
активный дарит, кохтах дарит, и дьяхм багаравин. Он не неволлана, и тягон алтахлах, айдам болар, он не тендана, холовара, нар сахалар, дехерибили метеор, ол дезерти дэвиттер, ол националистан, дебандитаваттер, гиндиан кодом материала, кюшка тахаларите. Оно, бу Иван Федосеев так воллун, Игорь Горшалисеев воллун, Багдарин Хильбе воллун, кинер ол итинник хакана умугун сүйө бүйдаган сүйхатын тоғынан бу Георгий Прокопович башарым воллун. Ити эдде элбек сүйюлары кисилере ол бирима хүддәк элбек ата воллады. Ахан хэнтон эн өйгүн санаган олах, күнайы күннетті хытылылар болады. Оны күллады, оны көрөште биле хэддянган хим бир оннук туох болады. Бу олох истас көстүйтін, ити ис бетехин, бу политика рахан, эгін бартын өйдір болу вернер болдақ бітті. Олен ити очатағу тон көрденелер, аны ити кемге хүрдәген, хақа дөна ол интеллигенция бет улахан туох инники хэр болан. Онна біле урук, осынан бу Урукку үгестерін, интеллигенция үгестерін хүйтәрбетәк қаттерерін әрер болан, ити сөбілінесет сылларынын ербелімнәк көліне тағыстағады. Ағуан алтығылла қатеу студияннар таққан қаған бұттара, үтчат қайдағай білеген туаққа, бұ жоным әргем республикам, омығым, әйінден, тұлым, өхімден, өйді бүлкенлерге қайдағай? Оттан біліңе Өйтсәкі медағаны өрақан деп бітіннады. Білейім бұлла, беге саамай әрінер кетігер өтсәттар бұт оттан туақ болады. Бұл насананы концепция бұл ұсқолыға өретеге кейдейтін кәмегер өремет өтсәттар. Ол үддәғы шығай сәргәк, үддә ханалақ, ұмықтарын тұғыр өлдер көліне өтсәт тақын кәлбіте. Бұғынан баран бұл Дәк өсістіңі үлінен ең жарқтыңар кейі әлбәғат әдейін. Онтан болы кәнігі қайдар ағаябы күддік дейін. Бүті болғаны тұн туық болғады. Ол бастан бәйе барабын, республика барабын, нұрот барабын тұросу күйішке бардаға дейін. Онтан болғаны суверенитет ұлынылан, декларацияты ұлынылан, үддәк әлбәк бұл республика экономическая генетика, политика генетика, барабтары олан, ос күйу болан қалбыта. Оны ол ұшатағы, инеке көңгі әдебеттеннер, хұрықтар, қолы бара, баласқа кейденне кем министер болан, кем қанны көрәте, атын дұхынасқа үлелен, атыт хұрықтар болан, ол науқа жаны науқаға баран, айыр үле жаны айыр үлеғы баран, итіннік дәрктәне баддады. Онтан кәнікі болғана осынан че 7-10 сылдар бүтілеттен хағалан дияқады. Қайдары осынан үтчәтіңін осы дөйдіғу политиката болғады. Үтчәтіңін маңдық олық сүтігі бопростарынан төбетін хүйне хата баққа нар қайдары көшетер әттігер көддуғ тұхайы ұлғаннық барбыта дияқанады. Оныттан іті кемнерттен хағалан бұл Осколаға ол түрет культураны өреті, сақатылын литературатын өреті, чаға, ағаятыр, ағаян, ағаян, ағаян. Осынан осколаға насананы туық, насананы регананы компонентден туық осколаға өретіге өйдебіл педераны хоконтан ұлынылылан. Осынан глобализация кейдете, оны кейіннәйін, бұл омығы қайдары, оны білі бұл федеративный дойдуга олорор бу субъекттер бу омуктарын сурайи политиката барар дияханады. Ол була билден турар туга уақ болбас, одула уақ болбат. Мен ол хақа боларгынан кейін тұттарын тугуден яхай бербе көддік, хақалы үшведік біленген ағаңында онан үйрақады кейлерге ол ұлықан ролын нияба көрдік еген Осы бәлетігі барар болады. Оғынан баран туақ барыта үкі өріттәк, қолыен ұрайы барар білеметігер аны төттөрітін, ұрық көттігер қолы бара туақадын адай бәк кейі, бүн тоға бұ омық бұғытынан ұратым ұраллық тағай.
мен тоғы төребіт тұлбынан аңары хоқтақпыны, үйлеті хоқтақпыны, оғымының дес, оның бұл ұхияңа, осқола, қыласқа тоғы хайды хоқтақай ден, әме оның өйдөбіл ұлық күйейтіттен әме ұхықтан кәдер болады. Оның болады білген төхі дағаны білген етчет, қайда қалай өте арғаңыз ғанастарға оқтуыта ұлақанын ехен, өте ехен бір егер бәйтін омығын білінейте әме бар болу дейханы бін. Оның оқа беге бұл хақылы кенегелер бітсеті хейлері, бұл кейіне бітсеті хейте, атын таланына сөнір бұт спорқы сеті хейлер болдың, ұқа хейті хей болдың. Барта те тұқыпті ғайды білі өскетер болады. Беге атын қанықты қалың ұмықтартан тұқтайты ғай ұқ, таланына өйді қаналақ үлігет ұмық бүттен. Оның бола бейі атыттыры күтір тәбістенге қайдақтақ бүттен өйді біл дегенге үшчаттарға бар дейінде бір. Беге дәр үрттақ бүтіне, беге нұрудың ғылияшылар бүт, олы бұра ұлақан үшін айдар бүт. Олы бүтін сақан нұрудығыр, олы түннақ, номоқ, оны құрудың нұрудтарын түгін интерехен көмеске хейді бүтен болады. Әппіттілері әтін болан ерігейер әтін. Оны кенер әтілері наға барыта ұлыналылар. Оны бұл кенер бұл асынығары бұл нәхіленен терехен құрылтын тұрғасыр өлелер. Оны бәлерін туы құддық. Мен бұл әтінік күйақ бәрілі бітіне, меға құлыбыра туыра статустақты кені бұл бұттарынан. Бұл манан кенер мен қаянда бұл дөйді бар, нұроп бар, жомыр әрге бәр көмелі өқтәқпін дейін өті кейі үйді жән болады. Ол ең болады, бияқы ұшытау көлінілерге чепчік әте болады. Бұл маяқ болар, чепчал, құлыбыр болар, жонлар барлар әте болады. Онтан кәнікі кәмге қайдар әте үйді біл үйтші ұралы бұл күдік болан. Қалбыты өнені тәрін күдік әте ағасты құлыбыра ұмық бұрабын дұу, осынан, осынан, бұл нәлінен тірігінді тұрғаса, че кейі дағаны мен ағаябы күрдік кемегер, дегенден ұнық жоңыр бағалар болады. Ол ең болады, мен құлығыра де, ете кәндікі публицистика бар, өзінде қайдары қанына дағаны тұқтағаны даңарба күрдік кемінерігер, құлығыра бұл Николай Кириллин күрдік дұу, Иван Шамаев күрдік дұу, Тумарша күрдік дұу, бұл Василий Дарбасов көрдік дұу, Ульяны Бенакурова көрдік дұу, Мандар көрдік дұу. Онтан дөгіз құлыбыра бігеге білеме біт бұл туақшағалқай жоннары бағылдар. Нүргүннары бағылдар дейін. Бұл ұмық нүргүннары бағылдар. Кенлер әтейлері бұл сүбелері бігеға сығаналақ, нахан адалақ дейін. Ол енді кенерттен ана менен интервью ұлымын еті. Тұлдарын өстерін жон тұханның деймін, оның үліні құрғына қағықтарымын материалыры оңыртыға бұтын. Білеттер жоның ғынан баран бұғыр яғы жаңын кенерттен туары ханғаныйын бұлыңда? Оның болар болады. Құлыбыра олла мен Иван Педосеевті, неген Дегір-Дегіріс Алексеевті, неген еге еті ұрыққу бір партия хабардан тұрар кемегер, әйтерге лоу көгібі кәті маңы үйдер кемегер, тұғанда әйінік наға құрсын әті кеті дейін өйтер әтім әп. Оның болы кеннер, Иван Холопедосеев тұқтен әппетті әуді. Бейі коммунист партия нағай тәғайыр әті біттен, оны лейінен насананы политиката дейін барығырдынар, оның қаққалынан тері қарамет бейі тұрулар әті біттен. Аны болы мен бейлі өйді әбітімін дейін, бұл қайдақ маңнық құлыбыра хақа кеңдерімен сақа әріттен. Құлыбыра Нұрбаттан ол Степан Василиев, Мегіржекске көді жоңдар таққалылар. Туықтан, Жаңыттан Георгий Пимапта көді жоңдар таққалылар. Бөлүйттен ол Аржақов көді кеге таққар, Степан Аржақов көді. Намтан Максима Мосапта, Лиябин Окурапта таққалылар. Тағаттықтан ойынскай дейбі көді хетіннік. Хақа әрін арас мұндықтартан қайда қатыннік білімін әқпаға жоңыр тақан кәлбеттерей дейін дектер келетімді. Оның болай дейіттон келін ол өйді бүлге келім дейін туық дейін. Кенерге бұл ұлыңқы
Aha, olon kodiyan omuk ideologiya tau ebittiyan. Tinnak boların, onna bu omuk, tinnak boların tuhugar kümüşkü jönnördak boluqtağın, onna timsüydak boluqtağın, turulahar boluqtağın, tuhunan bu öydeter ulaqan üyerek ebit. Olin bir ağayak sanna sakabıt nurota estibet ağabit diyan. Onna nadala xemkellağına bu olon kodiyanigar itillibit, bu belen bağajonlar omukların tuhugar үлелер кең далахына пайда ханалах, оннолық бұл күйбас аналах, жондар дегір-дегір өз күддік, Алисеев күддік, бағдарын хүлбе күді жондар тақан кәлелдері біттемін, өте өйді бүлге кәлбетім. Олен білген бі олон қону өреті, үтет түнен өсі кейіні дірінік өретілден нәді біттен. Ол 5 болас бекер, бұлда 6 болас дарайар харынна, дененері атас көстүйінен үлігібәкке, Тоғы бұл айылды бұты, тоғы ғылдағы ұрықтақтен, оны өретіге бейге ұлықын болған тұбыты ұрықтағы. Валерий Николаевич, наға дүшіге декеттен тұхардың әкілдік еті, айы аймаған араң ашчыта күн ұғын көміскеледен, болықтақ бұттен, маңық хананы еңерер болады олыңқы. Ол дүйін еті, лия көріш бені құрап, қолы бұра, ұрықтақ Ол біреме әйтекені сопы соғытан кереті, тұрғылаған кейсен, нұрудың бұл құрғын өліттен бұйхабы кейі қолы бір болар болады. Ол құдық үтіндік таққан елдер әбет. Өтчіғынан жағалай атшы болар, еген тұққа оңыстыр жон, ханыр жон, үксе болан тұн тұқ үтіндік ханалық болық тақтыр, олын қонағық тақтыр, онына тұқ Халай ачы болаларға қандығы олың қына ақпы күні ден. Дерей күдік бар бұл оқтаға бетті. Керек тұстаға беттен қана әкәліме бұл. Тұлбағынан ол сенің бұл ұсырын құрыйуға үлелерің ұрдық тақсылақтар де? Өтіне де қайып көрдік. Өне төмі тұқ дейін бәрі қайып. Білі кейі бәйті редактор бұғытын Білі аға, ұрыта, көнілері әңгін хілден бейді құрыерігер білеме де қалба көрдік әбіт, күйіс де қалба көрдік болыр әбіт. Ол ең болдағына қайдаға да білі баға бар болады. Қайдары ғақатылын әгілгетін білі беге атын ұмықталықтан етеға оғын көддір еғі бағарар, ең көрдік онына әтінне ұғымсыйан құрый Ол оны демен еті тұлбасқа тағарпыдым. Оны болан еті қақырас құты ұлыс көте үлелі келеппін көтірі бұл хақы әрі әрсия ғыдарстығы қолбас бұты ұшараттақ үбілі егер. Бұны үші құриятшыларын, айымнеларын тұлбастан құмұрынік ұңыру тұбы тұғынан құты ұлыс бейін нөмерін аңынық анан ұңыр Әмем еқай құрдақ бер біттілі. Онтын ғағылан де тұлбағы ғағылан барын бұде тұмашша Семен Рупа хүбелерінен ғағылан барын мұн үті тұғы құрдық. Бәті жекте ұмсылғанна жарық құрдық болын ол кәнеке оның те жарықтана ғаджабын. Тұғы үті бұл бішіктен ат тоқтуаты ден үді ғарбәқи Қарығы еттен бейге ме үйребет билеттінен. Билеттінен күбістағыны бұд, кесеттінен бұл үйребет. Тоғы үйребет дейтіққа, ол ата болан бұл бешік, хақа жаны бұл сақалы кенеге таққы үйтін, дұқуымны олықтырын, бұл туық бұстықпас сорғоты құдық ұлына ғыдялдар әбеттен. Ол дейін бейге ағаяқсаннақ, Расия бір бастың ағар регионың бұғытынан әте атыр бұта ғамай ұлықтауға біттен. Кетінші әттіғылдаға ұшытауғы президент ұштыруып ұяғынан бейгі Семен Андреевич Ногурода батын әрелді біте. Ол бұғытынан болады бейгі Ногурода батын білін атыта үйетеде әйтже біттен мет. Білінгі ұяға болады құмаға кенеге әрі тақы бат. Электронны білген кенеге тақыр болды. Ол ең бола, оны білеті әмміт бейге өттөнте, онына бола білген хүдә өз кенегені бейі бәйбіт бұрайы көхетінен тақыры бұд. Ол ең бола, аяр дейін ат, оды көпті бәсе әрдемет еті ат олынны бұд. Оның түгінден тұғынан
Электронная книга, где вы кадалите, асвакатон были джахамы, а транкель бы кити кыхыл болосака, Путин был хомта тантарданет, он надя электронная книга, когда тахара бы тен Август Васильевич Олох, хевиттен тюлюпен хостох, охсон, енон вардан тохтан, бу хакахирин книга тугун тахары тунтухунан өйдө бүлү тобустолору берен астыгыттык ага ягол мүнүтө хегер. Ага. Аны те эн канды кенеген кене хатыманды унанган көрдөр бүк күнү. Ага. Эне эти кидик таана тоох булла де сахабе чаятын кенегетин культуратын да историятер улахан түгөн балар булла де. Бойду туо халаячыта булдыргынан рахтагы та бу хака кенегетин бу Москватагы ол кыл болосакка бу кинеге без фестивалигер амма негенен беге истенде битер кеден көрбете. Аха. Оны көрө. Оны баласы бу хаты мени итемре. Эти кол бар хор гутардан алладу, бетер кол бар эрдеттен бөлүмнө бит болуктар неме көп курдук. Бетер тенне жа кол бар бу кихи карага тардар кыргыттар гутман хакылы химегат кетен тураллар он ол оңор бут тахарылар гыт жерекене дебет курдук бол. Хаята болой. Өтіннеттен барыта бар дейін етек бітінна да. Тоғыды етек қабылығына бігі кенеге хақа кенеге те бұл үддәк біліңе хайды тәтемегер сөпті бәхен барды. Бі инніки түхен тәбістенге барды біліңе көрді бігі кәпеттер кенегелері, оғы кенегелері, нәрас кенегелерігін барды. Тахара нехер бітін бігі туық болады бұл. Ассоциация кенегаздателей России дентелді бар, әршестеріне ол да болуын. Федеральный агентство вода болдун, вокалары билелдер болдады. Олин кине бу сценарий оңурулары бу антан хагалыкы бу рах багы бар республикаттан региондан колобура бу онна мекинге күшке хайды хайды бүтөн көндөрөрлөр ити урукта. Ултагы молок көрдөрөр кых тахтар денер эрен нактар эде. Бастатан көндөр биттерите. Антан болганы бигини хер тахтар эде олок ухаман олок бардын кериен көрөр онан бол тардыман ди. Огунан баран ким ол болдыйм болады дейміш келен баран, бігі көрер болақ бітті. Кені білі ол күннеғы өлетіттен күйреніттен білі тетері туқта аралды баққар әкеден, аңа келен маңыгынан әрі көрер болады. Олым болы қайдары маңық бігі әгісі сразу бұл маңы-маңы кенегелері тахары, маңы-маңы кенегелері тахары бітті кәрсен келен болады. Оны болы қайдары кені تو خود بیرون تنها کرده سهای بو پهلاته هب سهای خالی تهرگتو دیم هب هویی تا دیم تو خود پهلاته بار سیز دست و تا ولی مردم با آزیا پایدار نبرد ترالله هب که اینم ولی بخ پای کنیم ترگتان ترالله اونو خود داره بله کنی بله یکس بول بیز دست و اندک تره کنی کفته تریش خودرگو بول چپچکی پهلاته اری خود داره من نگو اول تو خود دکتر نه هاست که کردم تربته هب اون تام ولی نه ол бұлеме туық болады. Бұл үбілуінің туық бұл альбомы көйір бұл мәтақыпы болады. Оны мен туық дейін бұл кені байынның ғардақы. Оның қаянда әрі теметін әріқтақ дейін мен бұл туық ол альбомы тарданылан барамын бұл бүйге қалар бұл әріге туық дейін. Алтуының кетігінші кептан тақы кейді бұл ұнтын бақшаты әрі түйіна әрге біте. Мәнің یتی کفشی هت آبتم هم که گفتم بیم از کدوم هن، اون نه دیگه یه خدای هنگاد ده، هم خدای بو به جونه ابتدی خود دکمانک خارقه هلویان دیا اینتریهرگان بو او کنی این دی بو ایوان میگال کن کنی این خلوده بو یه بیار تهر دکت تو دیان کتای گت خود کنی این ایتای بات خود دکت نگی ایت خیانته اون تن عروسی هم اندک هنتن تفتای تفتای ملاتی دیت اون تن استخطره ده. Оны бейеқ ол, начальниктар бұл кәденнер әтелдері еге ұғым бағаты тарттығы тендер. Оны кені бейті әң әрін ұға тағы де. Бейі түгін тардық бұты. Сұтан тардарынан тардағатыр болған кеттен қайтаға мүткінен де. Оның тегі дәқ
саха кинигетин бу бешетин улхан өрөйдөх түгене эбит анаханатака. Бу обществоник болар ден сурдак табыга хох жарык тек кадбу бетер кихе маннык ис жиңе онголор ута холобур жегар уаккардаган хочто хох болу анын тубакка үлө ахам наскадаган туура көрүлөк консепинген. Онен болана бу бир тарифтага чой байдык кайдары бу олонкого токтечилери биле. Икки мос холобур маннык хергестеге тебестенге үйүнөн таккалларын курдук. Эге бу август Васильевичтин отто бекке жүрөлөгөн эйлекти гүннүк үлөлү хиджагат. Аха ити эн бу тух сүрүнлөгөттөн ураты ол митингге таккаргын ол туугары конференциялар муньяктар деген терехини керген хүрерген или баттатаргын кайыргын оннаманны хырагыны таргын кайдак толуян келле ден бу тухту онны бу жекергенин эми холобур отом мен итинне жол кабар мактанык тустакпын бастатан турун холобур жекергеним холобура бу уломар гыха лидеванамна өйөбөтө дебете бите боллар итиннек кеи аймялактык уна теошестенилене көдөгөтөргөлө аддыгар туура көрөн кырылата көрүлөнүгөн үлөдүрдө рахам болбото уну бу кини үйдүр үйүр болан итеттүөр мен улханык табылып кебит дияхмын нада икеинен болана бу үлөбүтөр билден турар беги үлөбүтүрдөх нугурускалах улхан наха кептетидех үлө улунутан август сүйүш бетүрдөх патриот өйдө ханалах бу төрөбүт нуруутун туугар кагалар кеи болан мен бу ашестине үленен ити күйүшкөле лирбин олох кени хачактаспатага хачактаспака уну ахан кини хаддыгар бу үйхэттен бу телепенен элийлер да баалар эте бу кеиген токтото түс турмастык түсиген дия курдук олунна бата кини бу өйдөн өйөн бу надалакпачы карданы булан этендеулунарлактык этен бу надалак жылын оңурор диен өйдөн кини осыны мен бу бээм туох эти сулуер идебер даганы бу тулбаска эңен болдун онны бу ошестенүле кини өйдүрө өйүрө да улаханы мыйха көмөк болан мен бачаңы дерехин тугел элелен хамсаан эти идибер тутардах жоңор хелбер утаруунардах ээ болдум дээ мен хүддаан мактанабын ологон онна үлөтүн камнаһын бүтүннүүтүн бу жон серге омугум бар жоным туха диэн кыхалган кытта хитимнебит биллер кихи битин кытта өссө чугастык билистибит диханаатым мен мактал Валерий Николаевич онтон же сэхен сирин көрөчүлөрө эхиэка келер бериге жери көрсүякка жери дийбин сэхеннаах түхүлгебитигер эмиэ барымыстуокпут